مين هو كان في شيء مين أنت؟ بس كم من الناس كانوا يقولون بس تبغى يا قسم تبغى يا قسم تبغى أقول مش فاهم مثلاً كم من الناس Давайте, пьедесталом на ее мраке 3. Вы знаете, в 2000 году, давайте, по-моему, за вас, давайте, по-моему,
Енді специальный деп айтамыз, біз қазір соқта істер, мен тропқа тұрып микрофон алып беремін. Здравствуйте. Я сколько слов? Здравствуйте. Виктор Рахманович. Шабыр, біз қазір тапшырамыз. Шығарды бөлектерді, бізді бірінші ұрда қолған. Шығарды бізге, командыға. Игорь Махмутова.